Eins noch, vielleicht Sie haben gesehen Kamera dort und vielleicht aber auch nicht, aber die Wahrscheinlichkeit ist groß, dass Sie zu Hause zu sehen sind im Fernsehgerät. Wenn also jemand ist unter Ihnen, der seine Frau erzählt hat, er wäre auf zweiwöchigen Gynäkologenkongress in Helsinki, ich habe gewarnt Sie. Ich habe noch etwas in eigener Sache. Und zwar, ich suche VW Gebrauchtwagen. Wo nicht hat mehr gelaufen als 80.000 Kilometer. Maximal soll kosten 9.000 Euro. Ist für meine Schwager. Ist nicht schlimm, wenn keine Reifen mehr sind dran, weil die ich schon zu Hause habe. Schreiben Sie mal auf meine Telefonnummer. Ist 0 Jirko! Ja, ist gut. Okay.